Atrobe nos ta mira ku niun hende tin un posishon fiho, señor presidente. E palabra flip-flop a wòrdu usá den pasado i awe nos tin un gobièrnu flip-flop, señor presidente. Partido Raiz den e gobièrnu aki, señor presidente, den un debate kuatro luna pasá a bisa nan ta sostené e Rijkswet di e tempu ei, señor presidente. Tama a bis'é, lider di partido Futuro ku ta forma gobièrnu awe a bisa e tempu ei ku nan ta e úniko partido ku ta di akuerdo ku e Rijkswet bieu, ku awe nan tur ta kontentu ku no ta ei mas di parti partido Futuro, señor presidente. E minister president un ratu pasá, Señor Presidente, ta caba di bisa cu e Rijkswet bieu tawata mete hasta cu nos Constitucion, caminda cu e tawata kita e derecho di loke nos a bringa p'e y p'esey mi tawata tin e ponencia p'e. Nos a lubida e lucha di bas den mes cas? Señor Presidente, of no awe nos ta bai atene nos mes na cu materialismo ta vence idealismo, Señor Presidente? Con por ta posibel cu un gobierno, caminda cu e propio miembro dje gobierno a bisa cu e tawata voor pa mete den Constitucion di Aruba, Señor Presidente, pasobra esey tawata e punto, tawata un Rijkswet ariba mesa caminda cu E posicion autonomo di pais Aruba. E parlamento aki lo a wordo poni un banda? Bo tawata di acuerdo cu esey, señor presidente? Anto awe bo ta mane como si fuera cu nada un pasa? No, bo no ta di acuerdo cu esun ey mas, bo ta di acuerdo cu e nobo, señor presidente. Anto bo partner di coalicion cu anteriormente tawata contra e Rijkswet, awe, señor presidente, e lider di fraccion di partido avp ta bisa, nos ni nada mas di discuti pasobra e ta done deal. No ta mi palabranan, señora Jennifer Arends Reis di done deal. Mi pregunta ta e ora, esey ke men cu awe nos ta bay trata e Rijkswet di e gobierno anterior? Señor Presidente, si ta done deal e ta, ke men awe avp ta welen pa bai na fabor di loke e gobierno anterior di mep y Raiz, cu por cierto señor Geoffrey Wever tabata parti dje, tabata un rato Raiz, tabata un rato Futuro, tabata un rato mep den den henter e cuali. Pero e punto ta, señor Presidente, con nos por deal, señor Presidente, den e discusion aki, señor Presidente, Cu un materia asina importante y tur hende nan opinion den e gobierno kita manera un rato mi ta links un rato mi ta rechts. No ta ama bisa awe den e reunion aki. Prome minister ta cabi bisa un rato pasa cu e Rijkswet anterior tawata contra nos constitucion, lo a mete den nos constitucion y dan partner ta bisa no pero nos ta di acuerdo cu e ley ey, señor presidente. Anto e minister presidente ta pidi pa un sentimento nacional pa awor nos bay sostene. Mas scuche, señor presidente, den su disertacion. Anto ora fraccion di PPA bisa ban laga pu. Señor.